Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит амчыбжьаз иалкаахаз ажәабжьқәа ааркьаҿны. Иааҳакәыршаны имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа ҳтәылазы иҟарҵо анырра аполитолог ихҳәааҿы. Риҵатәи амилаҭтә парк аӡынразтәи аамҭа ишазыҟаҵо иазкуп иазҳархиаз анҵамҭа ҷыда. Абасала ишьақәгылоуп уахатәи ҳдырраҭара апрограмма, шәҳазҿлымҳаз. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа ҳарзааҭгылоит. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәафымцамчи» Аҟәа ақалақьи Гагра араиони радминистрациақәа рхадацәеи алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи азкын аԥҵарамза 26-27 рзы ареспублика Амшын Еиқәа ахықә азааигәара аҭыԥ змаз аԥсабаратә рыцҳара. Гагра амшын аҿықә аинфраструктуреи аҩнқәеи аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭан, афымцеихшарҭақәеи аӡеизгарҭақәеи аӡы рыҵалеит. Гагра араион акоммуналтә маҵзурақәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи Амшын Еиқәафымцамчи еицхырааны аԥсабаратә рыцҳара ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра нап адыркит. Александр Анқәаб аԥсабаратә рыцҳара иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхра знапы алакыз аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит аҭыԥантәи амчрақәа иреилдыркааларц имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Миллионҩык инареиҳаны аԥсшьаҩцәа Аԥсны иаҭааит ҳазну ашықәсазы. Абри азы адырра ҟаиҵеит атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыц имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Излазгәеиҭаз ала, 300 000-ҩык рҿынӡа аԥсшьарҭатә ҩнқәеи ахатәы ҩнқәеи рҿы рыԥсы ршьон. Атуризм ахырхарҭа лажьырныҳәамза инаркны аҳәынҭқарра иаланагалеит 743 миллион мааҭ рҿынӡа. Арахь иалоуп аиуристтә хаҿқәа рҿынтәи ашәахтәқәагьы, уи иартәоит 633 миллион мааҭ инарыцны. Ҵыԥхи сынтәеи еиҿурԥшуазар, сынтәа аҳәынҭқарра иаланагалаз ашәахтәқәа акырӡа еиҳауп. Аԥсны аҵараминистр Инал Габлиеи Урыстәыла еиуеиԥшым олимпиадақәеи аицлабрақәеи ирылахәыз атәылаҵаҩцәеи еиԥылеит. Уи хықәкыс иаман Москва, Маиҟәаԥ, Шәача имҩаԥысуаз ашкол хәыҷқәа злахәыз аицлабрақәа рлҵшәақәа рлацәажәара. Анапа ҳаҟан, Шәача ҳаҟан, Москва ҳаҟан, абас еиуеиԥшым аицлабрақәа, олимпиадақәа хәыҷқәа алахәын, аҵараминистр адгылара ҟанаҵеит. Уи азы иахьагьы абас иазгәаҳҭоит, алкаа ҟаҳҵоит, ахәыҷқәа ргәаанагара ҳаҳарц, ирылшаз, еиҳа иуадаҩыз азҵаарақәа роума, адҵақәа роума, убри зегьы абра иахьа еибаҳҳәоит, ҳарзыӡырҩуеит, гәаҳәарак рымазар, убри ҳаԥхьа наҳагӡар ҳҭахуп. 2022, 2025 шықәсқәа рзтәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аҳәынҭқарратә программа аиҭакрақәа ралагалара, Аԥсни Шьамтәылеи рқыҭанхамҩақәа рминистрқәа русеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵара, аԥсыӡкразы аквота ашьақәыргылара уҳәа инеизакны 25 зҵаара инареиҳаны ирыхәаԥшит аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысыз аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Изныкымкәа ҳрылацәажәахьеит иааҳакәыршан адунеи аҟны имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа. Урыстәылеи еидоу Америкатәи Аштатқәеи реизыҟазаашьа, иааидкыланы Европа аҳәынҭқаррақәа иҟарҵо ақәыӷәӷәара. Урҭ зегьы анырра абанӡаҳарҭо ҳара? Урыстәылеи ҳареи ҳаимадара арӷәӷәаразы ашьаҿақәа. Ирацәоуп араҟа ицәырҵуа азҵаарақәа. Аполитолог Беслан Ҳагба арҭ азҵаарақәа рыхҳәаа ҟаиҵеит. Бзиара шәымаз, Беслан. Бзиара жәбааит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, нас, азҵаара шәысҭар сҭахуп. Иааҳакәыршан имҩаԥысуа иара адунеи зегь аҿы иҟоу аполитика, иаҳҳәап, Урыстәылеи Америкеи реиҿагылара. Нас уи иаартны акәымзаргьы, нас абри имҩаԥысуа зегьы убырҭ реиҿагылара иахҟьоит. Ианбанҵәо абри аҩыза аиҿагылара адунеи аҿы? Насгьы иара ҳара ҳзын аныррас иҟанаҵо. Иуҳәозар, иаартны абри аиҿагылара иҟалаз, абри Урыстәылеи Америкатәи Штатқәеи, иара ирҳәоит зегьы иааигәоу ашықәсқәа абри иаҳҳәозар, иҭышәынтәалан иҭынчханы изыҟалаӡом ҳәа. Избан акәзар, убасҟак апроблемақәа цәырҵит абри аиҿагылара иахҟьаны, иаҳараӡак Украина, акәша-мыкәша иҟалаз, ус рҳәоит, аԥас ишырҳәоз еиԥш, абри Асовет Еидгыла аныҟаз, абри Асовет Еидгыла еидоу Америкатәи Штатқәеи реиҿагылара, ихьшәашәо аибашьра ҳәа иҟоу, ҽазныкгьы ашьапы ыҵнахын џьарагьы иалагеит ҳәа. Шәахәаԥш, абас еиԥш аиҿагылара аныҟала, 10 шықәсала аҭыԥ амазаауеит. Иара усоуп ишцо, избан акәзар, убасҟаара адунеи аиҿкаараҿы, убасҟаара ирацәаӡаны азҵаарақәа убас ицәырҵит, аиӡбара зҭаххо. Ҳарҭ зегьы Украина акәша-мыкәша, иара изеиԥшрахо аҳәынҭқарра. Избан акәзар, ианаҳҳәа абри Украина абас изыхҟьаны изыҟалеи ҳәа, Украина Европа агәҭанаҿоуп иахьыҟоу. Убри иахҟьаны иҟалаз абарҭ аиҿагыларақәа изларҳәо, абарҭ, ишәҭахума асанкциақәа, ишәҭахума ари аполитика имҩаԥырго акәша-мыкәша, иара ҳара ҳганахьалагьы ас еиԥш аиҿагылара ҭыԥ 10 шықәса аҭыԥ амазароуп. Амала шьаҿақәак ҟарҵар ҟалоит иааиуа ашықәсқәа абыржәы излацо ала абри Украина аганахьала имҩаԥысуа ҳарҭ зегьы аибашьра алҵшәақәа ирҳәоит иааиуа ашықәсқәа ҳаԥхьаҟа, мамзаргьы ҩышықәса, хышықәса рышьҭахь ирбоит ушьҭа Украина дара ишырҭахыз еиԥш, аҳәап, 1991 шықәсазы абри Ҵагыра адгьыл ишышьақәгылаз Украина ушьҭа ишзыҟамло. Убри аҟынтә цәажәарақәак еисыр ҟалоит аибашьра аанкылара, аха акәша-мыкәша Европа ашәарҭадара, Урыстәыла ашәарҭадара, иаҳҳәозар, аҩадатәи абри иҟоу Атлантикатә аиқәшаҳаҭра иҟоу НАТО ҳәа изышьҭоу, абрахь аҳәынҭқарра иалалом, иаламлом. Иара Кавказ акәша-мыкәша аиҿагыларақәа иҟоу, урҭ рызегьы иҭышәынтәаланы, иӷәӷәаӡаны иҟалар азын ашықәсқәа рацәаӡаны иҭаххоит. Аха убас иҟазаргьы аиҿагылара Урыстәылеи Еидгьылатәи Америкатәи Штатқәеи иаартны еибашьра ӷәӷәак ҳәа абас инахцәажәо џьоукы-џьоукы убри ииашаӡам, иара агарагьы цәгьоуп, избан акәзар, иӷәӷәаӡаны адунеи аҿы иҟоу амилаҭқәа зегь раасҭа аиадартә бџьар змоу иахьцалак аҭыԥхықәрак аадырԥшуеит. Убас ирҳәоит зны-зынла абри, иҟоуп убас еиԥш, иҟоуп шьацәҳәа ҳәа. Уи знык ирҳәоит, уи иахысит, аҩбатәи ихысит, аха убри изхысыз, инахыслак амилаҭ идуӡӡа аҳәынҭқарра даҽазнык абас иазгәаҭаны иҟарҵоит ацәаҳәа ҟаԥшьы. Убри иахымҵаразын, избан акәзар, убри иӷәӷәаӡаны уахыс-уахыс ушнеиуа, еиҿанагылоит иаартны аиадартә бџьар змоу аҳәынҭқаррақәа. Убри рдыруеит иара, аха дарагьы шәасҳәоит, Украина ҳарҭ зегьы иахҟьаны абри аҳәынҭқаррақәа адунеи аҿы иҟоу аиҿкаара дарагьы иаҭаххоит, ас еиԥш иӷәӷәаӡаны аҭыԥ амазароуп. Ҳара анырра ҳнаҭома ҳара Аԥсны? Иҳанаҭар ҟалоит, аха убри иахҟьаны мацара акәӡам. Ҳара иаҳарҭ зегьы анырра ҳнаҭозар, иаҳарҭ зегьы изыхҟьо ҳара ҳаҩнуҵҟатәи аполитикатә ԥсҭазаара акәхоит, абри иааиуа ашықәсқәа, иара иҳаҩсызгьы ашықәсқәа. Избан акәзар, сара сгәанала, Урыстәыла Аԥсны аганахьала имҩаԥырго аполитика абри иаҳарҭ зегьы 2008 шықәсазы уи инагӡара иур ҟалоит ҳара ҳҳәынҭқарра аҩнуҵҟала ҳҽеиҿкааны, аполитикатә мчқәа рҽеиҿкааны аус адулара иара Урыстәыла аганахьала. Иаргьы исахәоит Урыстәыла аганахьала адулара. Ус даҽа милаҭқәак ааны Аԥсны абри иахәаԥшны, абас ишьҭырхуа, еиҿкаарак арҭо убас изыҟалаӡом, иара азхаҵарагьы ҳҳәозаргьы, иамӡаӡакәа иаҳҳәап. Абас еиԥшуп ишыҟоу, иахьа ҳахәаԥшуазар, Аԥсны абарҭ иҟалақәа, ахҭысқәа имаԥсуа иӷәӷәаӡаны иаартны ныррак ҟаҵаны даҽа еилаҩынтрақәак абри ҟалар ҳәа ҳазҳәаӡом, ҳара аҩнуҵҟала аполитика мчқәа иҟоу аполитикцәа аҭыԥхықәра аадырԥшыр, иҭынчны, еиҿкааны Урыстәыла аполитика мҩаԥыргалар, иаҳараӡагьы абас иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа иаҳҳәозар, ҳаԥхьаҟа иааиуа ҳара аекономика аизҳара, асоциалтә еизҳара, ашәарҭадара аганахьала, абарҭ рызегьы раԥхьа иргыланы избзоурахо Урыстәылатәи Афедерациоуп. Убри аганахьала имҩаԥыргар аполитика ишахәҭоу еиԥш, ибзианы, даргьы иргәаԥхаратәы, аполитикатә елита Урыстәыла иҟоу, ҳара ҳинтересқәа инарықәшәаны, абарҭ имҩаԥысуа абри аиҿкаарақәа адунеи аҿы иҟоу, сара сгәанала иӷәӷәаӡаны анырра аиуӡом. Аҵыхәтәантәи мчыбжьык иаҳбеит Никол Пашиниан иҟаиҵаз ааԥхьара, нас, убри ҳара ҳзын изакәи, нас, избан убри аҩыза иара изыҟаиҵаз ааԥхьара шәгәанала? Аԥыза-министр иҟаиҵаз Ермантәыла ари уамашәа убартә иҟаӡам. Иара уаанӡагьы, иара ишәасҳәарц исҭаху убриоуп, ари Ермантәыла Қырҭтәыла иакны ҵакыратә дгьыл изхарҵахьан. Ҳара Аԥсны иахьыԥшым ҳәынҭқарра ҳазынӡагьы иагьаламацәажәаӡацызт, ишәасҳәарц исҭахуп, иара Карабах аибашьра анцозгьы. Избан акәзар, иара уи амацара акәӡам, иара азхаҵара аганахьала анаҳҳәо, иара Белоруссиа, иара убригьы убарҭ уасоуп ишыҟоу. Ари уажә иаартны абри ианицәырига, даналацәажәа абри ахҭысқәа имҩаԥысыз ашьҭахь абри аниҳәа, абри аҵакыратә дгьыл Қырҭтәыла ҳара иазхаҳҵоит, иара убра Аԥсныгьы иахәҭакны, убра Аахыҵ Уаԥстәылагьы иахәҭакны, ари иҿыцны иҟалаз ажәабжьӡам, аиашаҵәҟьа уҳәозар, убасҟак иақәҿыҭны изалацәажәо исзеилкааӡом. Уаанӡагьы, иара уаанӡа аиҳабыра, иара Пашиниан днеиаанӡа иҟаз аиҳабыра, ахадарацәа иҟақәаз, иара убарҭ рызегьы абжеиҳарак Ашьхатә Карабах иалҵыз роуп. Рызегьы Қырҭтәыла иакны иҟоуп ҳәынҭқарратә ҳәа изхарҵон. Шәахәаԥш, уа уамашәа ибаӡам, избан акәзар, убасҟаара иӷәӷәаӡаны рҭагылазаашьа ыҟоуп, ҳалацәажәозар, агеополитика аганахьала Ермантәыла, Қырҭтәыла дара рзын иаанаркуа аҭыԥ ӷәӷәоуп. Убри иаартны ҳҳәозар, ҳара ҳганахьала шьаҿақәак ҳаԥхьаҟа 10 шықәсала Ермантәыла иҟарҵоит ҳәа ҳара иҳазҳәаӡом, азхаҵара аганахьала. Избан акәзар, ишәасҳәахуеит, Ермантәыла дара рҭагылазаашьа иахьа убас иӷәӷәаӡаны ишәарҭаны иҟоуп. Уа Урыстәыла аганахьала иӡбатәуп азҵаарақәа, рыкәша-мыкәша иҟоу азҵаарақәа, Ҭырқәтәыла, Азербаиџьан, Қырҭтәыла, арҭ рызегьы азҵаарақәа ӡтәуп. Ҳара ҳганахьала шьаҿақәак ҟарҵоит ҳәа, убри иара рхаҿы иааиуеит ҳәагьы агәарагара даараӡа иуадаҩуп. Убри аҟынтә ирҳәазар, абас, ирҳәозар, абас, ус ҳаԥхьаҟа иҵегьы абас ацәажәарақәа ҟалоит, убри ихьаан, абри ҳалацәажәаратәы, ҳабжьы ҭыхны ҳаҳәҳәо ацәажәара иаԥсаӡам. Еилкаауп, Гис, нас иара иааҳакәыршаны имҩаԥысуа, нас аполитикатә хҭысқәа рҿын ҳара иаҳзеиқәырхома аҭышәныртәалара, аҭынчра, Урыстәыла ацхыраара ҳамаӡамкәа? Иара убасгьы, нас, аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәаны иалацәажәоит, нас, ауааԥсырагьы рыҩныҵҟа ирҳәоит абри аиҩызаратә ҳәынҭқарра, убри алалара, уи ҳара ҳзы шәарҭа аҵоума? Раԥхьа игыланы иҳәатәуп ҳалацәажәозар аиҩызаратә ҳәынҭқаррақәа, аиҩызаратә ҳәынҭқарра излацәажәо Беларусь, Урыстәыла ирыбжьоуп. Убри ҳалалара азын раԥхьа иргыланы шьаҿак ҟаҵатәуп. Беларусь иахьԥшым ҳәынҭқарра Аԥсны азхарҵароуп. Џьарагьы шәасҳәахуеит, абри иазхарҵароуп. Убасҟаноуп алацәажәара аншәҭаху, абри еидгылоу аиҿкаара иҟоу Беларусь, Урыстәылеи Аԥсни алалара азын. Сара сызлахәаԥшуа, Беларусь иааиуа ашықәсқәа, абри ҳаамҭазтәи аҭоурых азы убри аганахьала шьаҿакгьы ҟарҵаӡом. Џьарагьы шәасҳәахуеит, убригьы зыхҟьо убриоуп, дара ирыԥхьаӡоит иахьа изқәшәаны иҟоу аҭагылазаашьа, еиҳараӡак Европа аганахьала асанкциақәа имҩаԥырго, убри аганахьала Аԥсны аганахьала иҵегьы иӷәӷәаны, иҳаракны, даҽа еиҿагыларақәак роуа ҳәа ҳшәаны, убас еиԥш шьаҿақәак ҟарҵоит Аԥсны аганахьала сара игәра сызгаӡом. Иара уаанӡа дара еицәажәарақәак рымазаргьы ҟалап, иара Урыстәылеи Белоруссиеи ҳа ҳганахьала иаҳҳәозар, азхаҵара аганахьала, иара сара сгәанылагьы иара Урыстәылагьы убрахь рҽдырҭынчуа иалагеит. Иара ус ирыԥхьаӡоит, иара усгьы Аԥсны ҳара аиқәшаҳаҭра ҳамоуп, иахьцалак ҳара ҳрыцхраароуп рҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы, иарагьы иашаҵәҟьоуп. Убас азҵаара анықәшәыргыл, ҳанцәажәо абри Аԥсны иаанаркыло абри ахьыԥшымра аганахьала, Урыстәыла аганахьала иаҳҳәозар, ҳарҭ есқьынагьы ахьыԥшымра ҳамазароуп Урыстәыла аганахьала. Ишәҭахума аекономика, ишәҭахума асоциалтә бзазара, иаҳараӡак ашәарҭадара. Абри азгәаҭаны аполитика мҩаԥгатәуп Урыстәыла аганахьала, раԥхьа иргыланы. Еиҳараӡак ҳазцәшәаша акызаҵәык убриоуп, убра иҟоу аполитикатә елита иара ҳаԥхьаҟагьы абри иҟарҵаз ашьаҿақәа 2008 шықәса азын агәхымшәара рмоуразын. Убри аныҟала, ҳара ҳԥеиԥш даараӡа иуадаҩхоит. Убри азын иаҭахуп абра аҭакԥхықәра аҩнуҵҟатәи аарԥшра, ҳаҩнуҵҟа аполитикатә ԥсҭазаараҿы акритика ыҟазар ҟалоит, аицәажәарақәа ыҟазар ҟалоит, аха абас аиҿысрақәа, агәымхарақәа иҟоу, урҭ наҟ икажьтәуп зынӡаск. Убри иахҟьаны аҭышәынтәаларахь ҳкылсыр ҟалоит. Абриоуп ашәарҭадара ахьыҟоу Аԥсны аганахьала, ани анҭыҵакәымкәа. Егьыс иаҳҳәозар, џьарагьы шәасҳәахуеит, абри ианырҳәо, абри аиҩызаратә иҟоу ҳәа, уи аганахьала ацәажәара ацәырҳгар ҟалоит, Белоруссиа Аԥсны анрызхарҵалак ашьҭахь. Еилкаауп, иара нас иааидкыланы ҳҳәынҭқарра Урыстәыла аганахь иала нас имҩаԥырго аполитика шәышԥахәаԥшуеи шәара, ииашоума, мамзаргьы? Сара абри иазхарҵеижьҭеи 2008 шықәса азын Урыстәыла иабзоураны иара ҳҳәынҭқарра шьақәгыланоуп, иара ҳаԥсҭазаара иҟоуп, иаартны иаҳҳәозар. Абри ақәҿиарақәа иаҳбо ҳакәша-мыкәша абзазара аганахьала зегьы изыбзоуроу Урыстәылоуп. Ара шәарҭадарак ҳара ҳганахьала иҟарҵеит ҳәа узҳәаӡом. Иара зны-зынла иара ҳҭоурыхгьы иалацәажәоит, иара иаҳҳәозар, Урыстәыла ахадагьы. Ас еиԥш ҳҭоурых аҿы иҟамлаӡацызт. Ари иаанаго иоуп абри 2008 шықәсазы иҟарҵаз абри ашьаҿа. Дара ацәхьаҵӡом ҳара ҳаҽаҽеины ҳхы ныҟәҳгозар, иаҳҳәазар, ҳҭынчхар, ҳаргәаԥхар, даҽакала ишәҭахызар, политикалагьы, ҳәынҭқарралагьы, иара зегьы рыла. Убрахь шәарҭарак Урыстәылантәи иаауеит ҳәа узҳәаӡом. Амала зны-зынла иалацәажәон абри, иаҳҳәап, аекономика азҵаарақәа анцәырҵлакгьы, убра иааны аинвесторцәа, иара убригьы дара рыдагьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Аинвесторцәа, аинвесторцәа, аинвесторцәа анаҳҳәа, убрагьы милаҭ хылҵшьҭрас иамоу ҳдыруазароуп. Шәазхәыц, абыржәҵәҟьа ҳацхыраара ҳарҭоит зегь рыла, Ҭырқәтәылантә, Американтә, иаҳҳәозар, Қырҭтәылантә аинвесторцәа ааганы абра Аԥсны аус руа иалагароуп. Шәа шәгәанала аҳәынҭқарра иргәаԥхома Урыстәыла дуӡӡа? Иргәаԥхаӡом. Абри азҵаарақәа абарҭ есқьынагьы ишәаны-изыны изгәоуҭозароуп. Аекономика аизҳара ҳҭахызар, ара ахатә малгьы Урыстәылантә иалалгатәуп, ҳинтересқәа инрықәшәо. Уа иада ԥсыхәа амаӡам. Џьарагьы шәасҳәахуеит, иҟарҵахьоу ашьаҿақәа сара уамашәа избоит. Аиашаҵәҟьа шәасҳәоит, иаартны иаҳҳәозар, 2008 шықәса инаркны Урыстәыла иҟарҵаз Аԥсны аганахьала сара ихасҵаӡом абас ашьаҿақәа ҟарҵоит ҳәа. Абри иабзоураны ҳара ҳшьақәгылара иҵегьы иацҵаны иаҳҭахызар, дара агәра зго, дара убригьы инагӡаны иур рҭахуп, ҳаргәаԥхар, иҵегьы ақәҿиара дуӡӡақәа ҳауеит. Сара шәарҭарак абри Урыстәыла аганахьала Аԥсны ииуеит ҳәа иагьызбом, иара ҳаԥхьаҟагьы исызгәаҭаӡом. Иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп даараӡа. Ишдыру еиԥш, Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк Аԥсны зегь реиҳа изҭаауа аҭыԥқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иара абаразы арахь имҩахыҵуеит ҳтәыла аҩныҵҟа зыԥсы зшьо реиԥш Шәачаҟа ԥсшьара иаауа атуристцәагьы. Шәаԥыџьаԥла иҭалаҳау аҳәарԥсараҿы иҟоуп даҽаџьара иуԥымло аҵиаахкқәа. Аԥхынтәи аԥшӡара уи даҽакуп, аӡынтәи аамҭазы араҟа иаатуеит зымаӡақәа ҭаҵәахны измоу даҽа Риҵак. Аха хадара злоу ари аԥшӡара ишахәҭоу еиԥш нап адкыланы аныҟәгара ауп. Ҳҭыхратә гәыԥ уи амаршрут даҽазныкгьы иҭырҵаауан. Амилаҭ ҳәарԥсараҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроуи, ари ахырхарҭа лаҿыцрақәас, уадаҩрақәаси иҟоу ртәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Атема иацылҵоит Сима Аргәынԥҳа. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара аԥсшьацәа зегь реиҳа изҭаауа аҭыԥ ԥшӡақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Шәаԥыџьаԥла иҭалаҳау ареликттә парк асасцәа рахь иаднаԥхьалоит иԥхароу амзақәа рзеиԥш аӡынрагьы. Ари аамҭазы, ишдыру еиԥш, Аԥсны амшқәа ҟәандоуп. Ашьхақәа рхылԥа шлақәа убла хыркуеит. Виды просто замечательные, я так понимаю, не только в такую погоду зимой. Хотя даже ходить под зонтиком в дождик, и то красиво. Замечательно. Озеро красивое, такое голубое, прозрачное. Лес, горы. Это сочетание настолько удивительное. Хочется подольше задержаться в любую погоду. Аӡиа Риҵа унаӡаанӡа 40 километр ыҟоуп, убла хызкуа аԥсабара иаԥнаҵаз аԥшӡарақәа, ашьхантә илбаауа аӡхыҽҽақәа, аӡиасқәа, ахра ҭакнаҳақәа, аамҭа умбаӡакәа ицоит. Аха хадара злоу ари аԥшӡара ишахәҭоу еиԥш нап адкыланы аныҟәгароуп. Аҳәырԥсара ахаҿра аиҿкааразы иҟаҵоу маҷӡам. Ауааԥсыра араҟа рыҟазаара арманшәаларазы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Риҵа иамоуп хә-лесничествак, нас, иара атерриториа парка, убарҭ аинспекторцәа рызегьы еизганы Риҵа аусура иалаҳаргоит. Да. КЭС захьӡу амусор, электроснабжение и безопасность, режим, охрана туристов в том числе, общественный порядок. Ҳаслужбақәа режим, аус руан по режиму ишахәҭаз еиԥш, џьара машьынак гыланы ихаҳбо ҳааргыланы ҳрызҵаауеит, акрышәыхьоу или баша шәгылоу, даара и отношение им нравится наше к ним, и природа тем более. Иҟоуп зхала иауа, иҟоуп иара убас аекскурсиатә машьынақәа ирыцу, аха ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иаҳҳәозар, сынтәа асезон маҷк аиҵахара аман. Иҟаз амшцәгьа бааԥсқәа, ҳтәыла анҭыҵ имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа уҳәа, ирацәоуп иаҳхысыз амзақәа рзы атуристцәа раара иаԥырхагаз афакторқәа. Еидҳәалоуп ахьҭа, амшцәгьақәа, амни Ростовтәи ахҭыс, мчыбжьык ауаа арахь иааӡомызт, ииун азыҳәан аӡхыҵрақәа иҟалаз, мчыбжьык изынаԥшуа ауаа ыҟаӡамызт. Вот это всё поэтапно сыграло большую роль. Маи-иуни ҳцәыбжьахаз ҳзынамыгӡаӡеит. Иҳзынамыгӡаӡеит. Несмотря что в августе больше людей было, аха нас иаҳзынамыгӡеит. Вот на 50 тысяч туристов меньше, чем в прошлом году. Да. Это в денежном выражении. В прошлом году на 1 декабря было 400 миллионов, а сейчас 380. То есть на 20 миллионов сынтәа ҳаҵахоит, иҳаиҵоуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҳәырԥсара даара аҽеиҭанакит, уи ахадарагьы ирылшо зегь ҟарҵоит атуристцәа рыԥсшьара маншәаланы имҩаԥысырц. Аус ауеит амедицинатә пункт, агәабзиарахьчара аминистрра амчқәа рыла иаахәан ацхыраара ласы амашьына. Уи алшара рнаҭоит ианаҭахха аамҭазы амашәыр иақәшәаз ахәышәтәырҭа аҟынӡа рнагара. Ацқьара акәзар, даара иацклаԥшуеит, амҩа аҿықәан ана-ара игылоуп агәамсамҭа ԥсарҭақәа, ашәарҭадара адыргақәеи амҩатә дыргақәеи ықәыргылоуп. Араҟа зынгьы-ԥхынгьы арҽеиратә, арԥшӡаратә усурақәа мҩаԥыргоит, ажәакала, нап адкыланы ирымоуп. Иазгәаҭатәуп убасгьы сынтәа ишаархәаз асы зрыцқьо атехника ҿыц. Ҳҽазыҟаҵаны ҳауп, абарҭ атехникақәа игылоу, уаҵәҟьа абжьааигәа иаҳхәазгьы иҟоуп. Ари, нас, ара аҵҟантәи арыцқьара аганахьалоума, асыԥсқәа дуқәа анлеиуа, ҵыԥх хәыҷык аџьабаагьы ҳнарбеит. Ааи, арыцқьара азыҳәан арҭ ҵҟа игылоуп. Хыхь игылақәоу ҳамоуп, ҵҟа иргылангьы амашьынақәа ҳамоуп. Аҵаа аныҟалак, пескомиот ҳәа изышьҭоу, уигьы аахәаны иҳамоуп, нас ҵыԥх аус алаҳуеит. Ҳацәгьаӡым, ҳҽазыҟаҵаны ҳауп, нас. Егьи абжьара, нас, аԥсабара иҟанаҵо ҳәа иҳаздыруам, нас, иаанымгылоҵәҟьоз асы, уи, нас, КПП ашәа ҳаркотоуп, убасоуп, макьана агәаҭарақәа иҳамоу, убас ҳнаиааилоит ашьшьыҳәа. Макьаназы араҟа аӡынра уныруа иҟам, агәалаҟазаара бзиа узҭо, аԥсабара цәырҵра асы даараӡа имаҷуп. Аха егьа ус акәзаргьы, амҩақәа есыҽны идрыцқьоит, амашьынақәа асезон иахьынӡазыҟаҵоу гәарҭоит. Уи ашәарҭадара иазкуп раԥхьаӡа иргыланы. Уи аконтроль ҟазҵо аГАИ роуп. Убарҭ алетни агьежьқәа ҵаны иаҿало, убарҭ апроблемақәа даргьы ирнаҭоит, дара ахатә машьынақәа змоу, ҳаргьы иаҳнаҭоит. Ҳаилызкаауа ыҟоуп, ҳазеилымкаауа ыҟоуп, ирзеиҭаҳҳәоит, естественно, ишәарҭоуп, ари аҩыза покрышка зҵоу амашьына, Ну, вы представляете, 1000 метров над уровнем моря. Серпантинная дорога, поворотқәа. Амашьына иаҵазароуп зимняя покрышка захьӡу. Дара атуристцәа иаауа рызегьы, все они на зимних покрышках. Иааигәахоит ашықәс ҿыц, аԥсаӡқәа рыхҵәара азин шыҟамгьы, уи аԥара ҭнызхыр зҭаху ҟалалоит. Убри инамаданы, ари аамҭазы аинспекциатә усурақәа иҵегь идырӷәӷәоит. 20-тәи акилометр ҳаизышьҭоу аҭыԥ аҿы ҳаҟоуп. Абра Кәыжба иашҭа ҳәа аҭыԥ ҳаизышьҭоу абрахьоуп, Аҩда абри аҭыԥ аҿы ҳахьыҟоу. Абра ҳашьҭахьҵәҟьа абыржәы дом, инспекторский дом ҳәа иҟоуп, нас алесникцәа зегь хыҩноу, аинспекциа ахьыҟарҵо, агәаҭарақәа иаҿуп. Аԥсаҵлақәа уи аԥхьа инаргыланы, асезон ҳазегьы иаҳдыруеит, аӡынра ҳазегьы аҩны иҳаргылар ҳҭахуп, нас искусственный ус ирҭахӡам, нас ауаа ижәдыруеит. Убри азыҳәан аинспекторцәа аус руеит. Ара асезон, ашықәс ҿыц ааит ҳәа, имааит ҳәа акәӡам, уи акәӡам иҟоу, ара аԥҟара зынӡаск азин ыҟаӡам. Убри аԥхьа инаргыланы абыржәы усиленная работа ҳаизышьҭоу абри ҳаҿуп абыржәы, абри амз анҵәамҭа аҟынӡа, нас декабрь азоуп, ижәдыруеит, иара рызегьы иҩнашьҭало. Егьи абжьара аамышьҭахь, нас акамлаҳа аҭалара абыржәы иаркны иҟоуп аԥсыӡкра аганахьала, убри сҳәар сҭахуп, абра атерриториаҿы, нас егьирахь иаҳзыхьчаӡом, Бзыԥҭоума, иҵегь Пицунда ыҟоума, нас абри аӡиас Бзыԥҭа ииасуа. Абра ҳтерриториаҿы иҟоу агәаҭара ҳаҿуп, хәыҷы-хәыҷла иҭалогьы иаҳбеит акамлаҳа, ибзианы ҳәа усҵәҟьагьы узыҳәом, нас, аха аҭалара иаҿуп, агәаҭара, убри иалагеит аҷкәынцәа, аԥсыӡкра азин ыҟаӡам, иаркуп. 150 метра амшын аҩаӡара аасҭа, аҵаулара 131 метра. Риҵа аӡынтәи алакә иаҩызоуп, рҳәоит атуристцәа. Традициала апарк иаҭаауеит сыла иҭалаҳау аӡиа рбарц азы. Да, в любое время года потрясающе. И дорога, самое классное — это дорога. Дорога сюда вообще волшебная. Да. Мы обсуждали нашу поездку. В такой погоде тоже есть свои прелести. Мы не предполагали ехать сюда в такую погоду, но решили не переносить и не откладывать. Ну, здорово, красиво очень. Акрыфарҭақәа, аԥсшьарҭа ҩнқәа, аҭирҭақәа ишақәнаго аус рурц азы афымца лашара еиԥҟьарада ироулароуп, аха иҟоу аенергетикатә ҭагылазаашьа азгәаҭаны, ирыӡбеит рхатәы мчқәа рыла ара игылаз агенераторқәа реиҭашьақәыргылара. Уи ахарџь маҷымкәа иацуп, аха алҵшәа бзиа аанашьҭуеит. В 1951 году ирадыргылеит в 46-м. 4 шықәса раамышьҭахь иандыргыла, алавина ӷәӷәа леин, абарҭ агрегатқәа руакы ԥхасҭанатәит в 51 году. Уажәы нас азҳара ҳаҿыми, Риҵа амацара акәым, развитие идёт по всей Абхазии, аелектричество азымхо иалагеит Риҵа. Абыржәы ҳнапы ҳаркит, егьыҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит, абни агрегат 70 шықәса раԥхьаҟа иԥхасҭахаз шьақәҳаргылап ҳәа. Шьақәҳаргылап ҳәа, абыржәы аспециалистцәа знык-ҩынтә ҳаицәажәахьеит. Даргьы ргәы иаанагоит, ҳаицхырааны, уи нас иара ахә маҷымкәа иагозар акәхап, аха иара шьақәҳаргылоит. Абри ҩышықәса раахижьҭеи нас общепит обиектқәа Риҵа иҟоу аӡынра аус руӡомызт уаанӡа, потому что электричества не было, дороги не было. Уажәы амҩагьы ҟалеит, электричествогьы ыҟоуп. Уи аҟынтәи обиектқәагьы круглогодично, рызегьы мамоу, аха круглогодично аус зуа ыҟоуп. Насгьы электричество хабалагьы иаҭахуп. Хабалагьы иаҭахуп. Ауадҳарагьы сынтәа иааҳартит, мини-ГЭС захьӡу, ҳара ҳхала иҳаргылеит, амни апансионат ауадхара, электричество уаанӡа шьымҭан сааҭк, хәымҽхан сааҭк абри дизтопливо захьӡу қәныганы, убра иҭыҭәаны, абри алогистика, сааҭк, шьымҭан сааҭк, хәымҽхан, это же не совсем комфортно для отдыхающих. Да. Вот сейчас на круглосуточной, на круглогодичной основе бесперебойно ток даём на Авадхаре. Иаарласны ирхианы иқәдыргылоит аԥсаӡ, аҭыԥ акәша-мыкәша идырҩычоит. Уи иҟоу аԥсабара аԥшӡара алакә иаҩызанатәуеит. Иаԥнаҵоит ашықәс ҿыц азтәи агәалаҟазаара. Сима Аргәынԥҳа, Асмаҭ Гәыниаԥҳа, Нарсоу Цулукиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.